Міне бүгін 2021 бірінші айдың 6-сы күні бүгін. Міне жансы күріпте. Қой қат қап суықтан. Міне кей көріңіз міне. Тұрған орында қат қалған қо. Оо, мұнан қараңдар, Алматы. Талақса қос. Түндегі аязды қараңдар. Екі қат қап. Оған түрді. Ne dedi ki? Bak üstüne bir çıkan var bir de gemin gibi çıkan. Bak şu can gök. Yok doğru. Ne dedi ki hayat? Peki vizima. Tövülesi bir kapalı mı giyiniz? Sonra bir de yok. Buranday ayaz körgün yok mu? Nasıl vakit buranday ayaz körgün yok mu? Қашып бара жатқан ақ бөген қатып қапты. Жылы киіндер ай.